technique. Urati giye ngomba kwica buri umwe wese uzi tekinike y'inzoka. Kill him. Uyu munsi ngomba gupfa. Teacher, Mwarimu. I think he's nuts. Ariko uyu nguyu yasaze niki? Ntabwo yasaze. Can't beat him. Ntabwo ushobora kumukubita. How can I leave him here, huh? Ni gute nati? Uriya. He's tricky. Uriya ndamuzi namubonye kuki yambeshye. Kumbe yashakaga no kukwica. Keith now. Umva we, niba ari ibyo ubu uyu munsi ntabwo bigiye kuba imikino. Well, we'll see. Okay, je nawe turaza kurora. Turaza kurora. Aya basi. Sibwa mugize. Amucishijeho inzara. Bagenzi mujye mwitondera za sakabaka. Inzoka bagenzi n'amapusi byose bivanze. Yaramugize. Hello. Yaramugize bagenzi alo kumbi y'inzoka yashize iruhande akuzanira ipusi. Uramubona ariko. That technique, that isn't snake fish. Niko iyo tekinike ntabwo ari y'inzoka. Iyo ni iyi. Ni iyi pusi. Ni iyi pusi. Uretse sha. Sakabaka yabaho ntirarwana n'ipusi. Sakabaka yabaho ntabwo irarwana n'ipusi bake. Barakubise. Gabo. Arazivanga. Aguteza iyi pusi akakwatakisha iyi nzoka. Aya basi. Bakubise pusi. Bakubise inzoka. Sakabaka ntikina. Ngizo. Ngizo. Yarazizanye uramwumva ariko. Aya basi. Yarakubise. Hello. Sakabaka. Ipusi yakukubita ikintu cyitwa sakabaka bagenzi. Nakubwiye ni jewe ngiye kwiga tekinike z'igikeri. Tekinike z'igikeri nizo ngiye kwiga. Maze uza uramubona. Bakubise bagenzi. Sakabaka. Barajombye. Chini. Barajombye sakabaka. Kalas. Aya basi. Bakujombye ikintu cyitwa sakabaka. Jifo. Harwaje hamagara kumbe ni wamutetsi. Now, Chunk. How come you're here? Ni gute kuri hano? You could fight like that? Ntabwo nari yuko ushobora kurwana gutyo. Niko. Teacher taught me. Ariko mwarimu yaranyigishije. Bamukubise amenyo yavuye. Ni byiza. Yagiye kugira cyagiye kumbe bagenzi yaragiye kumwica. Uyu nawe ni umwe mu basakabaka. Undi ati we ibingibi ndabizi di. Well, I'm not worried. That tea that I gave you to. Ntabwo bamfite. Kuko icyayi nabahaye. The dose of. Mwakinyoye. Ubu marabo bari. You're gonna die any minute. Umunota wari wose ubu ngo mugiye gupfa. Iki? Icyayi twanyoye. Ye baba we. Turapfuye. Oh, maître turapfuye. Maître turapfuye. No. Nababwiye. They belong to the eagle. Ntabwo mushobora kugira ngo muzanange ndi eagle. Nanjye ndi sakabaka sha. Maître. Ariko se turapfuye koko maître. Buretse. Agufatiye akagabo. Barajombye. Bakubise akagabo. Mwebwe. Ntabwo mwapfuye. You didn't know that we don't. Ntabwo wigeze ubimenya. Waduhaye icyayi gishyushye kandi metre ntabwo ajya mu icyayi gishyushye. Ibyo wamaye naragiye ndabimena. I changed it. Kabisa nabihindura ndaje nshyiramo igikonje. Balas yapfuye atyo. Umusore yakuye y'ibihanga. Really a smart boy. Ebona kabisa uri umuhata. Find the snakefish style with the cat's claw and it will. Sitire y'inzoka yo izaguma ari iy'inzoka kuko na indi sitire ishobora ko. Sasa uzafatanye iy'inzoka ufatanye kandi n'iyipusi. Ahasigaye ugenda ubebe. Ubu nta kizadushobora metre. Mete tugende twibane. Uko byagenda kose tugomba kubikora za ego zose tuzazica nako kagenze mwarebaga Snake in the Eagle's Shadow kuva muri Bide Best muri kumwe na Master JACKY abagiye kwa heri bye bye.